Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq shir-euq garkawv mae. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Iqbaxzaq deuq, mirtsaqzaq deuq, yawqha-euq iqbax baqdanae yawqha yashir-eu mae. Tiqjeq-aq, yawqha-euq iqbax nae yawqha yashir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, noeqtmq-eu jeq maqjav-a. Smr jeq tiqjeq-aq, japyuq ni keuvle-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, guv duidui lar-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, shir-eu mirkhanq-anr ya ir-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, noeqkeuv-eu jeq maqjav-a. Siq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Yaeq jeq tiqjeq-aq, jeqzaq shir-eu gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq garkawv heu yaeq jeq, Jarlif lafkhoer aqdui-anr byacaevni tiqdeuv sar-ir tiqdeuv toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Iqbaxzaq deuq, mirtsaqzaq deuq tiqjeq-aq, yawqha-euq iqbax nae yawqha yashir-eu mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 3 yawnyir 19, yawhuiq 3 yawnyir 19-anr hawsher, nawr khaqyae-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu khawf, aqyawf iqbax mr-eu maqbyaer ni mr-awr iqbax pi-awr shir nar, nawr aqyawf-anr maqmaeq maqtsov-euq maqngeur mirnae, nawr nawq-eu gar nawr mr ghaq-eu mirnae, nawr maqshir ni yadzeur-ir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawr maeq khawf aqyawf maqnoeq pov maqnoeq par ni, yawqha-euq iqbax yawqha pi-awr jirjir-eu mirnae, nawq-euq khoertav tiqjeq maqjav-a. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 21, yawhuiq 8 yawnyir 21-anr hawsher, Yeqsur aqyawfmaf-anr Paqliqsaer deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngar le ma. Nawmaf ngaq-anr pov taef-a. Aerkhawf, nawmaf nawmaf-euq iqbax lafkhoer yashir taef-a. Ngar le-eu jawrduq-anr nawmaf maqle nya-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf mq-eu mqmov mirtsaqzaq mae. Ngar-aq, mqtav-euq tsawrhaq ma. Nawmaf mirtsaq heu-anr taf-eu tsawrhaqzaq mae. Ngar-aq, mirtsaq heu-anr maqtaf. Khoermirnae, nawmaf nawmaf-euq iqbax lafkhoer yashir mae laer ngar aer-eu ma. Ngar aerluf-eu khoerghaq ngar mae laer nawmaf maqjan nar, nawmaf yawqha-euq iqbax lafkhoer yashir taef-a laer aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, noeqtmq-eu jeq maqjav-a. Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 7, yawhuiq 11 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, khaqyae-eu tsawrhaq shir ngae, aqyawf nae noeqtmq-eu jeq guirbyov jir-euq mae. Pyurshuir myawqganq-anr nuima huiq-eu jeq arsaq saqlar ngae yawf ngaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, japyuq ni keuvle-eu jeq mae. Yawrbav yawhuiq 21 yawnyir 13, yawhuiq 21 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf yawdaef daef-eu nuisar of-awr sarlaevni zir jir le-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq pyurshuir myawqganq tiqbyan ni jav-awr, laqkhaq caer nuisar ya-eu lafkhoer yir daef jir-eu mae. Nanrma dovkhaeq pawnae bawlaf-eu jaqlaer aqyawfmaf-anr nymr lafkhoer nae bawdov ghae-awr, aqyawfmaf caevdzeur-eu laer laejae ngae, aqyawfmaf kharcaev gar jaqlaer khoer khaqkhaq-aer baw-awr, lavcawv-eu baoq nae aqyawfmaf-anr lavguv taef-a. Ngaeq-aer maeqnar, ngaeq-aer nuima huiq-eu tsawrhaq tiqnan-aq, yashaq byov le taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq guv duidui lar paq-aer ghae-eu jeq mae. Yawrbav yawhuiq 18 yawnyir 11, yawhuiq 18 yawnyir 11 hawr-eu 15 lafkhoer hawsher. Guv-eu gav-eu jeq aqyawf-euq tiqjawq lof-awr, aqyawf kuirtof kharciq gar caw tae luf mae. Aqyawf smrmuiq muiq-eu khawf, nymq-mr aqyawf khawf maeq maeqluf mae. Luq-ir ser-eu jeq aqyawf-euq dawqpae yawf-awr, aqyawf-anr lofluf mae. Shirtaw taeq-eu gar nawr aqyawf-euq ghawrmawr-anr canbyan-awr, aqkuir aqlaf buf-ir-eu laer ghaeluf mae. Aqyawf zifdan ni daef-eu saeqghawv-anr nae bicanr dovlaf-awr, shir-eu mirkhanq-euq sanqpaq jawrgar bigheu ghae-eu mae. Nymq-mr aqyawf-euq nymr-anr armawr bishir-eu gharduq, miqjar jarshuir byav ghaq nar, aqsurghaq maqkaq jawr nya taef-a. Aqyawf-euq duqcir hawr-eu uqlaf deuq nyoeq-ir kov-ir jir-eu mae. Aqyawf-euq pu hawr-eu mirkhanq doeni aqyawf tsawrmyanr dov-eu byov-ir-awr, aqyawf-anr aqcawq tiq ghaq-iq maqpar siqnya mae. Daef-eu deuq jawr-eu mirkhanq-anr nae aqyawf-anr taedzae-awr, yawshaef byagar nae yawyanr lafkhoer bi tae ur taef-a. Aqyawf yaq tiq ghaq-iq maqjawr yaf-aer cuifdanq danq-ir taef-a. Nanrma dovkhaeq-anr nae nanrma gakhaeq-anr dovni aqyawf-euq garkawv kharya gaq-eu tsawrhaq deuq cawqguv-ir-awr, yawjuq juq taef-a. Khaqyo tsawrhaq-euq guiqlanq khoernavni taefmae. Miqyaer-euq garkawv maqshar noeq-eu tsawrhaq-euq guiqlanq-aq, khoernavni taefmae. Aqyawfmaf smrmuiq muiq-awr yufkhav-eu mae. Aerkhawf, uqnoeq noeqlar ngae, aqyawfmaf-euq pyurshuir myawqganq maqjav japyuq ni oe-eu irjeuq lof-aer, aqyawfmaf khoertav guv-eu gav-eu jeq keuvle-awr, uqcif paw baw-eu jaqlaer aqyawfmaf-anr baw ghae taef-a. Aqyawfmaf japyuq ni yadaef byov lef-awr, arsaq saqlar jawq-aer-aq, yanoeq shaq duidui taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, shir-eu mirkhanq-anr ya ir-eu Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 9, yawhuiq 14 yawnyir 9-anr hawsher, nawq-anr halaq lar-eu gharduq shir-eu mirkhanq lawqgha luf mae. Nawq-anr bi khageuf-eu gharduq shirdzeur-euq yawhuiq yawmanr deuq-euq saflar-anr aqyawfmaf lavnoeq luf-awr, mirkhanq sanqpaq deuq-euq saflar deuq-anr nuirmanq-anr nuirluf-eu lavtur luf mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf nawq-anr heulof-aer aerlar taef-a. Nymq-mr nawmaf ngamaf lof-aer gaqjuq lef-awr, ngamaf-anr maqpar beugar nga. Nawq-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf nawq-anr taqhuiq-eu deurmq tersar naeq-aer lmqbymr-anr khaer-anr lef jir-eu nga. Luvtanq khawqdaq khoertav yuf-awr, buqjoe arbui dm-awq laer aerlar taef-a laer aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, noeqkeuv-eu jeq maqjav-a. Yawrbav yawhuiq 18 yawnyir 17, yawhuiq 18 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq puq haw mawr haw-euq mirkhanq doeni, aqyawf tsawrmyanr dov-eu byov-ir-awr, aqcawq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqpar siqnya mae. Yawhaiq mr-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer maqhaw cawq-aer, aqyawfmaf shir ngae mirtsaq tanqkhawr aqyawfmaf-anr ngaercaev caev-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr noeqkeuv-eu jeq guiqlanq baw-eu mae. Aerkhawf, khaqyo tsawrhaq-euq tsawrmyanr buf-ir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shif jeq tiqjeq, Yeqsaqgeqlar yawhuiq 18 yawnyir 23, yawhuiq 18 yawnyir 23-anr hawsher, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, khaqyo tsawrhaq shirgar ngar laqkhaq caer mae laer nawmaf noeqteq lor laer, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, maqngeur. Aqyawf noeqpov noeqpar-awr yawdaef yadaef gar ngar mawrmawf-eu ma laer aer-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq jeq maqmr ni byaer-awr, khaqyo tsawrhaq deuq kharmr-eu lof-aer, nuidav davlar paq-aer ghae-eu yawhaq jeq mr danq baelar ngae, aqyawf yawdaef yadaef taef-a lor. Aqyawf nae kharmr dzeur yaf-euq yawmuiq jeq dawqtawvluf ngaer byov naeq jir ma. Aqyawf sarjax maqyif ni iqbax mr-euq baqdanae yashir taef-a laer aer-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq yawtsaq yawdawr jeq maqmr ni byaer-awr, yawhaiq jeq mr-awr shir nar, aqyawf nae mr-euq yawhaiq jeq baqdanae yashir-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi shir mawf nya. Iqbax-anr byaerdzae-awr yawdaef daef-awq laer aer-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, jeqzaq shir-eu gar dur-eu mae. Jaceuq sanqbof yawhuiq 49 yawnyir 14, yawhuiq 49 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf yawrlof-aer yashir cawv-awr, shir-eu jeq aqyawfmaf-anr bo taef-a. Garmanr kaq-eu shir-eu mirkhanq-anr aqyawfmaf buf-ir sov-ir ngae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq aqyawfmaf-anr ghaqler taef-a. Aerkhawf, Miqyaer ngaq-anr kakhof le-awr, shir-eu jeq-euq baoq lafkhoer ngaq-anr bidzeur-ir laf taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq smrmuiq muiqlar luf-awr, pyurshuir myawqganq myaqlar gar aqdui yamawr ngae, taqser lar-ir, nuima taqcawv. Aqyawf shir ngae, pyurshuir khoer maqyur ghae nya-a. Lmqbymr lafkhoer aqyawf naeq-aer maqkhaer anr ghae nya-a. Aqyawf-euq pyurshuir khoer aqyawf-euq ghawrmawr naeq-aer pardawv anrcaw ghae-euq khawf, gardanr maqtsoeq-a. Mir-ov khanq-anr siqbuir lanma-anr pyurshuir khoer ymqcawq maqjawr-a. Tsawrhaq tiq ghaq Heuzir lafkhoer nuikhanr shirduq byan-awr daefbym nya-eu mirnae, aqcawq jaceuq naeq khawf, yawshaef-anr tiqjawr-iq maqya mawr-eu mirkhanq-anr shirdzeur-euq deuq jawrgar aqyawf ya ir byov ghae mae. Tsawrhaqzaq huiq-eu manr-eu jeq shirgar maq kakhof naeq nya-aer, bawrtsanq jeqzaq lof-aer yashir byov taef-a. Miqyaer aer-eu, Aqdzawq argan-or, ngar nawq-anr nymrcif nae nawq-euq saflar-anr yurkhof ma. Nymq-mr povjawr-aq, nawq nae pov uiq taq-euq myawqganq deuq, pyurshuir deuq aqsurghaq-euq pyeuf-ir nmr. Yawqha gharduq pyurshuir duqganq povganq taq-euq khawf, Miqyaer maeqshi smrmuiq maqmuiq nar, khoerlof-aer taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer maeqshi smrmuiq muiq-eu laer aer-eu aqjeq-anr aertaq, nawr pyur jav nar, aqcawq-anr damq naeq-awq. Saqyaq yanqyaq-anr cawba naeq-awq. Miqyaer gar mr-eu deuq-anr damq naeq bifnaeq-awq. Aqyawfmaf nae mr-euq khawf, nawq nae mr-euq gar dur-eu mirnae, nawr guiqlanq ya mae. Heudeuq mae, nawr Miqyaer maeqshi smrmuiq pyeuf mae. Heulof-aer gar maqmr-euq tsawrhaq pyurshuir jav khawf, nawr shir nar, nawq-euq gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Shir-awr nawq-euq saflar shir-eu mirkhanq-anr ya ir byov ghae-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Irsaq irtaw khoerghaq shir-awr, khoerghaq-euq saflar mqtav ghaqkhaer deuq nae Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr-anr ciqkeuv naeqler-euq mae. Smrmuiq smrbaw khoerghaq khawf shir-awr, aqcawq aqyawf-anr bafpanq ir-euq mae. Aqyawf-anr shir-eu mirkhanq lafkhoer gaq-anr keuv ir-awr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-awr, nardui gawrdui dui-eu lafkhoer ghawrleur hawlif ngae, garmanr kaq gar Aqbyaqhaq-anr hawr-eu aqyawf-euq nymr-anr baftaq lar-euq irsaq irtaw khoerghaq, Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr-anr jawrluf nuirluf gar yamawr-awr gur-awr aer-eu, Aqda Aqbyaqhaq-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq la-awq laer aer-eu mae. Aqbyaqhaq aer-eu, Aqli-or, nawr-aq, mirtsaq khoertav daef ngae, yawmuiq jeq-anr ya-awr, irsaq irtaw heughaq maqmuiq-eu jeq ya-euq gar noeqmawr-awq. Aerkhawf, nymq-mr povjawr-aq, aqyawf-aq, heugar sarlaevni yajawr luf-awr, nawr-aq, khaeq-eu khav-eu gar yadaq duidui luf mae. Aqyawf gharduq aryamq dzeur-euq mirnae maqka khof nya. Daef ngae nae maqjan nar, shir nar, aryamq dzeur-ir shaw-awr, daqoq siqbur lanma-anr yagaq anr keuv ir-eu mae. Teumirnae, aqdzawq argan-anr dur-eu mae. Teumirnae, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-euq laqkhaq caerduq-aq, mirtsaq khoertav daef ngae jav-euq khoertaef mae. Smrmuiq smrbaw aqda heughaq, mirtsaq khoertav daef ngae arnavni byawq-eu nga laer aer nar, yawqnan navluf arpoeq khavdui dui-eu maeqtsoeq yawpyur yawnav dmdm-aer daefpoeq nya-euq tsawrhaq tiq ghaq mae. Aerkhawf, aqyawf shirdzeur ghaq ngae, aqjox-aer ngar shaqdui dui-eu gar yadaq-euq miqdzaq-euq lanlanma-anr gaq-anr keuv ir-awr, yashaq saeflef-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 14, yawhuiq 17 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, mirtav nuilov tiq li daef-eu khaiq-eu tsawrhaq deuq-euq laf-anr, nawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-awq. Aqyawfmaf gharduq laeqhmq taq-euq khaeq-eu khav-eu bi keuvle-awq. Yaqzir keuvni mr keuv naeq-awr, oeqzir keuvni taqbi dzeur-ir laer aer-eu mae. Khaiq-eu tsawrhaq tiq ghaq ghawqmyanrni laqkhaq caer caer-aer maqya daef haw-aq. Mq-anr tuvni aqyawf daefhuiq daefmanr-awr, aqyawf-euq uqduq mqdmr-anr tuv khawf, khaqlaer lof-aer bibaw byov nya-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 20, yawhuiq 12 yawnyir 20 lafkhoer aertaq-euq gar hawsher. Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqdzawq argan-or, nymrcif nae ngar nawq-euq saflar-anr yurkhof ma. Nymq-mr povjawr-aq, nawq nae pov uiq taq-euq myawqganq teudeuq, aqsurghaq-euq myawqganq pyeuf-ir jir nmr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan maqngeur nar nishawq meuq tiq meuq nav-anr ir-awr, tiqkhof byanni jeqgaf gaf-awr, pyur ghawqmyani pov ya ma laer aer-eu nuima huiq-eu tsawrhaq deuq-or, ngar aer gar narhaq sher. Nishawq nan nawr yawdaef daef-eu aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv nawr siqnya te lor. Aqdui-euq zir-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-aer yamawr-awr, byov-ir-eu ircuf shaqkhoeq-anr dur-eu taefmae laer aer-eu mae. Lar-awq, byawq-eu mo-eu jeq arnavni muiq-eu nga laer, ngar nawq-anr nuikhanr tiqshir bibyawq bimur gha nya laer, ngar yawqhar yawqha aer-eu ma. Aerkhawf, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq gar yamawr-eu ma. Aqdzawq argan uir-eu tersar guiqbaq uqmov cawqbu lafkhoer toeqtoeq tavtav-aer manrluf-eu aqgan puivdzaq-eu tersar mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqcawq-anr nawqdzaq-eu khoer-aq, aqdzawq argan-euq lawbaer-anr yawqha sarbaf-euq mae. Lafnuq nmq-eu jeq mr-eu-aq, tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu mae. Ardanq bae-eu jeq navmaqtser arsaq saq-eu jeq muiqdzaeq-awr, nuima huiq-eu jeq navmaqtser or of-eu jeq muiqdzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Garkawv heudeuq-aq, Kali-anr maqjan-eu deuq-anr taf-eu hawr-eu, Kali-anr maqjan-eu deuq shir-euq garkawv mae. Kali-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq, pyurshuir armyavni jav khawf, yawqha-euq zir tiqtor taef-aer manrlarni pyur nae maqzeur nya-eu mirnae, yawqha-euq iqbax baqdanae yawqha yashir-awr, daqoq siqbuir lanma-anr yagaq anrkeuv ir-euq mae. Noeqtmq-eu jeq maqjav. Shirdzeur-awr saflar ghaqnaq dmq-anr mawr-awr nae taef-aer, Miqyaer-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer gurnae-aq, gardanr maqtsoeq-a. Naef yakhof dzaq-eu gharduq cuiv nuikhof nae yatov taq-euq mae. Teugar durni, aqkar saflar daefler jawrler-eu gharduq, iqnan nae nawr daef ngae nae Kali-anr ghoe-awr, Kali-anr jan-awr nae yalaeq hmqdan taq mae de. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq lof-aer, yawqghaq jeq-awr nawq laqkhaq caer luf nar, noeqshaq jeq, noeqshaq jeq taef mae, taef mae. Yawqha lafkhoer nawr jan-awr nae, nawr nuima shir-eu nya lor. Nawq-euq nuima yawshuif paq-awr, aqyawf nae yawkawr-awr lawr. Nawr iqnmr iqbax-awr nae, maqmuiq-eu jeq taef-aer maqloq kawr-awr lawr. Iqbax-awr yawshaq gaqshaq, aqyawf nawq-anr uvlanr-eu mae. Iqbax iqbax dawrtawvluf-anr, nawr noeqpov ngae uvlanr-awr lawr. Nawr iqnmr iqbax-awr nae, maqmuiq-eu jeq taef-aer maqloq kawr-awr lawr. Iqbax-awr yawshaq gaqshaq, aqyawf nawq-anr uvlanr-eu mae. Iqbax iqbax dawrtawvluf-anr, nawr noeqpov ngae uvlanr-awr lawr. Iqbax uvlanr nae garma bawluf-eu, tsawrhaq-or, teuya-awr, yufyaer tsawrpaq ngae, aqyawf myavluf ngae, Yeqsur nae yawkawr uvlanr. Sanqpaq Yeqsur, aqdui-anr gaq, aqnan aqyawf, ghawqmyanr lafkhoer, shaq-eu zanq-eu, ur-eu gaq-eu, ghawqmya jeq-anr yamawr khawfni, aqyawfmaf-anr bosav naeqluf-eu mae-eu mae. Miqyaer gaq-eu gaq-eu mirnae, ngaq iqbax, iqbax yabuq, yabuq mae. Yawtaeq taqhuiq taqmanr-awr jaceuq, aqmyanluf jaceuq. Aqdui laqkhaq tiq caer tiqkawv lof-eu laf-awr, Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer aqdui-anr arnavni guiqlanq biflaf-euq gaq sharnoeq haw-awr, nuinoeq khofkhanq aqdui nae mqtaq-eu, mqkaq sarkaq dawqtawv khoertav dawqtawv yawguiqlanq bif mirnae, aqdui ghawrmawr zaqghaq-eu ma. Aqduimaf laqkhaq caer yawguiqlanq sharnoeq ngae, yawqjeq nar yawqhaw muiq-eu, yawzanq noeqshaq jeq maqjav, yawqha tsaq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer noeqshaq lafkhoer-anr jaceuq ma. Siqyoeq yaerdeuv-anr biflaf baqda yawqheu guiqlanq jaceuq ma. Uqyaer uqtsaq dawqtawvluf khawf yawbi aqyawf tsaqtsaq povlar paqlar pawlar, aqdui lof-eu dzaqdzaq dawqtawv pyurshuir myawqganq yawqjeq yawqnav luf-awr luf-awr yawbi laf-eu mirnae, aqdui daefnya jawrnya-eu ma. Aqdui nuima laqkhaq caer yawguiqlanq sharnoeq ngae, yawqjeq nar yawqhaw muiq-eu, yawzanq noeqshaq jeq maqjav, yawqha tsaq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer noeqshaq lafkhoer-anr jaceuq ma. Mqdzaq khawqdawq nyani lof-eu ghaqdeuq Miqyaer aqdui-anr biflaf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.